Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атәылақәа жәпакы рҿы еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарраҿгьы аҳәса жәларбжьаратәи рымш март 8 ԥсшьаратә ныҳәа мшуп. Ари амш аҽны ан, анду, аиаҳәшьа уҳәа ргәы иаахәаша ҳамҭақәа рзыҟаҵареи азеиӷьшьарақәеи раамҭоуп. Ааԥынра иасимволу аԥхарра зцу ари аныҳәазы ҳаҭыр зқәу, бзиа иаҳбо ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа, иаҳҭахуп ишәзеиӷьаҳшьарц зегь раԥхьа иргыланы аҭынчра, агәабзиара, анасыԥ, аманшәалара шәнапы злаку аусқәа зегьы рҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аҳәса рымш азы адныҳәалара ҟаиҵеит. Акыр иаԥсоу ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҳәса жәларбжьаратәи рымш хәажәкырамза 8. Ари ааԥынтәи аныҳәа ссир аԥшӡареи ахаареи рсимволуп, ԥхаррала, гәыблыла иҭәуп. Иахьа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, ҭаацәацыԥхьаӡа шәара ишәыбзоураны иҟоу абзиабара, аҳаҭыр еиқәҵара, аилибакаара азы. Шәара шәыла ахәышҭаарақәа рыԥсы ҭоуп, еиуеиԥшым аусхкқәа рҟны имҩаԥыжәго азанааҭтә усура инаваргыланы. Шәара адәныла ишәныԥшуа аԥсыҽра акгьы аанагаӡом, аҳаракыра дуқәа рышҟа ахалара аншәылшо. Ҳазҭагылоу аамҭа зеиԥшразаалак шәара шәааигәа иҟоу ирыгӡам агәцаракра, ахылаԥшра, аԥхарра. Шәара ишәыбзоураны ҳаԥсҭазаара еиҳа иразуп, илашоуп, еиҵашәааӡо аҵеицәа роуп ҳажәлар аиааира рзаазгаз, аԥсадгьыл ахьчаразы хымеигӡарада игылаз. Акыр иаԥсоу ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ари аныҳәамш азы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, алахҿыхра, аныҳәатә гәалаҟазаара шәыгымзааит есқьынгьы. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Аелита Ажьиԥҳа, саҭамыз, Ахьиԥҳа хәажәкырамза 8 аныҳәа лыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Аелита Максим-иԥҳа, ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа хәажәкырамза 8. Зеиӷьыҟам ари ааԥын аныҳәа ашәҭқәеи аҳәса рыччаԥшьи рыла иҩычоуп. Иахьа уи аҳәса шәыхьӡала гәыкала иҳәоу ажәақәа рыла ҷыдала ԥхаррак ацуп. Ишәзааигәоу ауаа, шәааигәара иҟоу шәҩызцәа рыҟнытә ишәыгымзааит агәцаракра, аԥхарра, шәыҩнаҭа иагымзааит абзиабареи аизҳазыӷьареи, агәабзиареи аихьӡарақәеи шәзеиӷьасшьоит ҳәа аҳәоит Урыстәыла Ахада Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахьиԥҳа лыхьӡала иаашьҭыз адныҳәалараҿы. Иара убас жәларбжьаратәи аҳәса рымш азы адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Акыр иаҳзаԥсоу анацәа, ҳаҳәшьцәа, аҭыԥҳацәа, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи аҳәса рымш. Ари аныҳәа ссир абзиабара, аԥшӡара, ахаара, аҳаҭырқәҵара ирсимволуп. Жәытәнатә аахыс шәара ахәышҭаара еихра злоу аҵасқәа реиқәырхара шәнапы иануп ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳәса жәларбжьаратәи рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит. Иахьа шәара гәыкала ишәзыҟоу зегьы шәыуацәа, шәҩызцәа, иара убас аус шәыцызуа ажәаԥхақәа шәзыркуеит, дара даара ишәызгәдууп. Жәытәнатә аахыс аԥҳәыс ҳаҭырла илзыҟоуп Аԥсны, аҭакԥхықәра ду зду ан, ахәышҭаара еиқәзырхо ҳәа дыԥхьаӡоуп. Уи лоуп изылшо, илзааигәоу рыхӡыӡаареи аусураҿы апрофессионализм ҳаракы аарԥшреи. Ишәыдышәкыла ари амш азы гәык-ԥсыкалатәи азеиӷьшьарақәа, агәабзиара, аҭаацәаратә маншәалара, шәнапы злаку аусқәа зегьы рҿы аихьӡара ҿыцқәа ҳәа аҳәоит Александр Анқәаб иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аҳәса жәларбжьаратәи рымш азы адныҳәалара ҟарҵоит ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аԥхьа иргылан ҳажәлар зегьы-зегьы ирыдкылоит агәабзиара, нас аҳәса ирыдсныҳәалоит абри март 8, бзиарас иҟоу зегьы ирзеиӷьасшьоит, аха акы иалкаан исҳәарц исҭаху убриоуп, иахьа убоит Аԥсны еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә амчратә усқәа рҟын аҳәса иааныркыло аҭыԥ даараӡа ахәша ҳараку, насгьы русура аҟынгьы иумбарц алшом, гәыкала ибзианы аус шыруагьы. Иахьа ишыздыруа ала, 15-ҩык рҟынӡа аҳәса ықәгылоуп, кандидатцәас иқәгылоуп. Убырҭгьы ҳажәлар алхрақәа рахь ианнеиуа, абжьаҭарахь ианнеиуа, убысҟангьы убрагь маҷк ахылаԥшра рырҭар цәгьамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Избанда, апарламент аҟны аизара, ажәлар реизара аҟны ианеиқәшәалак, ԥыҭҩык, 10-ҩык рҟынӡа алахәны ианыҟалак, убысҟангьы иаҳарак ахацәеи дареи реицәажәара иаҳа иманшәалахоит, уи апрактикала иаҳбахьеит. Аԥҳәыс лроль иахьа иуҳәозар, даара иаҵанакуа рацәаӡоуп, избанда, аԥҳәыс уи зегь реиҳа аҭынчра зҭаху уаҩуп, избанда, лара лцәа убас иалоуп ари ааӡара, ахәыҷқәа аԥхьаҟа гара. Ахацәа уи русгьы уи еиҵахоит ҳәа сҳәом, аха аԥҳәыс иаҳа амҩа иқәылҵоит, ииашаны, убри аганахьала аҭаацәа рҟынгьы иаҳа изҭахуп аԥҳәыс лроль рымҳәо, убри иҵегь ашьҭыхра, ажәлар ажәлар рҟынгьы, егьырҭ еиуеиԥшым аусқәа рҟынгьы. Аҵарауаа рганахьала иуҳәозар, иахьа убартә иҟоуп, ахацәеи аҳәсеи уа еиҳау еиҵоу ҳәа узҳәаӡом, избанда уа дыррала инеиуа усуп уаҵәҟьа. Аха абри алхрақәа анаҳҳәо, убысҟан изысҳәо убриоуп, ажәлар убра маҷк аидгылароума, ажәлантәоума, аҭынхацәароума, убырҭ убрахь иианаго иалаган, аҳәса маҷк игәыгәҭарыжьуа иалагеит, убри азыҳәан убра адгылара рҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҭыр зқәу аҳәса, ҳаҭыр зқәу анацәа, аиҳәшьцәа, ҳҩызцәа, ҳхәыҷқәа, хымԥада иахьатәи амш, нас, март 8 шәа ишәызкуп, амшгьы шәа шәеиԥш ибзиоуп, иԥшӡоуп. Ҽакы, нас, аҳәса имҩаԥырго аҳәынҭқарраҿ, ҳусураҿ аибашьра ааноума, иаҳа ианыцәгьаӡоума, иаҳа ианыбзиаӡоума, еснагь ҳавара шәыҟоуп. Иахьагьы иубоит, имҩаԥысуа алхратә процесс аангьы аҳәса ирацәаҩны иҟоуп, уи уаҩ дыргәырӷьартә иҟоуп, ишәыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьа шәымш, шәзааигәоу, еснагь, нас, аԥҳәыс иналыгӡо лроль даара иӷәӷәоуп аԥсҭазаара аҟны. Убри аҟынтәи, нас, ԥҳәыс дызлам аус мҩаԥысӡом аҳәынҭқарраҿгьы, аҭаацәараҿгьы. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аҭаацәараҿ аманшәалара, аус зуа, изымуа зегьы аҳәынҭқарраҿ аманшәалара бзиа шәоуа. Ҽаанбзиала шәнеилааит, иахьатәи амш шәадныҳәалаз. Примите самые искренние и сердечные поздравления с 8 марта. Международный женский день занимает особое место в ряду праздников. В первую очередь слова признательности в этот день хочу адресовать представительницам прекрасного пола, посвятившим себя работе в медицинской отрасли. Это врачи, медицинские сестры, научные работники и организаторы здравоохранения. Большая часть медицинского сообщества в Абхазии — это женщины, и они уже в течение более 2 лет борются с опасной болезнью коронавирусной инфекции. Есть врачи и медицинские сестры, которые месяцами, практически без выходных, находились в красных зонах ковидных отделений, спасали жизни наших родных и близких, работали в ПЦР-лабораториях до поздней ночи, исследуя биопробы. На сегодняшний день в республике во всех медучреждениях задействованы более 1000 женского персонала. Дорогие наши женщины, от всей души желаю вам крепкого здоровья, благополучия и праздничного настроения, внимания родных и близких. Пусть в вашей жизни будет как можно больше светлых и радостных дней, меньше пациентов и меньше опасных болезней. Ҳаҭыр зқәу ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, ҳдунеи зырԥшӡо аҳәса рхаҭарнакцәа зегьы. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымшныҳәа. Жәытәнатә аахыс аҳәса аҭаацәараҿы инарыгӡо ароль акыр иҳаракын. Ирықәу апату ӷәӷәан, ражәа акраҵанакуан. Ус иҟоуп иахьагьы. Шәара ишәырлашоит ҳаԥсҭазаара, ԥхаррала ишәырҭуеит ҳаҩнаҭақәа. Иныҳәахаз ааԥынтәи амш азы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп зегьы ирыцку агәабзиара, агәамч, иҭынчзааит шәыԥсҭазаара, илашазааит шәыҩнаҭақәа, аԥшӡареи алахҿыхреи шәыцыз еснагь. Иахьатәи амш азы ирзеиӷьасшьар сҭахуп аҳәса агәыбзиара. Ҳара ҳзын есымша иԥшӡазарц, есымша ҳгәалаҟазаара шьҭырхларц, избанзар, иагьа хҭыс ҳақәшәазаргьы, ҳаҩны ҳаннеиуа, ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа шаҳԥыло, ргәалаҟазаароуп ҳара иаҳныԥшуа, ҳаҩнаҭа зыхьчо, ҳхәышҭаара зыхьчо, знапы иаку аҳәса роуп. Бзиарас иҟаҳҵоз зегьы, ҳшьаҿа зегьы, аныҟа иҟаҳҵалак ззаҳкуа аҳәса роуп. Ҳахьӡ шырҳәо, ҳаԥшра шырбо, ҳаназхәыцуа, аԥҳәыс ишылбо ҳәоуп ҳашхәыцуа. Аԥҳәыс есымша лнапы иакыз даара ирацәан, лылшарагь рацәан, лгәаанагара еснагь иҳаракны ирбон. Аԥҳәыс илылшон аибашьра аанкылара, аԥҳәыс илылшон ашьоура аанкылара, аԥҳәыс лоуп иахьа ҳхәышҭаара зку, аԥҳәыс лоуп ҳгәалаҟазаара ҟазҵо. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа сҳәоит аҳәса зегьы, иахьа ҳзыхьчо аҳәса ыҟоуп, ҳгәабзиара иахылаԥшуа аҳәса ыҟоуп, ргәабзиара хьаас имкыкәа ҳара иҳазхәыцуеит. Хәыҷыҷақәа зааӡо ыҟоуп, аҵара дзырҵо ыҟоуп, зегьы иҭабуп идуӡӡан. Иахьа иара иамшуп абри анаҳҳәо, аха уи есымша ҳара ҳгәы иҭоуп. Афыза-министр Александр Анқәаб Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенко аҳәса рымшныҳәа лыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу Валентина Иван-иԥҳа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа, март 8. Шәара ианакәзаалакгьы шәымч-шәылша Урыстәыла аҳәынҭқарра ахьчара иазкуп, уи иҭакԥхықәра дула шәазнеиуеит, еиҳараӡакгьы уажәы, жәларбжьаратәи аполитикатә ҭагылазаашьа аныуадаҩу аамҭазы. Иԥхаӡа исгәалашәоит 2011 шықәса рзы Аԥсны шәаҭаара. Акырӡа аҵанакуеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара аус аҿы шәлагала ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Пицундатәи абааш аҳәынҭқарратә концерт зал асахьаркыратә напхгаҩы, раԥхьатәи аԥсуа ауарӷанрҳәаҩы Марина Шамԥҳа лиубилеи азгәалҭоит. Ҳкорреспондент Есма Гәаланӡиаԥҳа ланҵамҭа аиубилиар лҟазара ҳагәыланахалоит. Хорал «Франко» в исполнении народной артистки Республики Абхазия, художественного руководителя органного зала, хранительницы пицундского органа, или, как мы её между собой называем, ангелом-хранителем пицундского органа, Марины Шамба. Необычайная мощь и глубокий звук. Под сводами храма звучит Его Величество орган, король среди музыкальных инструментов. Сегодня уже невозможно представить Пицундский храм без органа, а орган без Марины Шамба, которую недаром называют ангелом-хранителем инструмента. Судьба органа и её собственная судьба тесно переплетены. В них есть и радость, и горе, и, конечно же, музыка. А путь к ней начался с фортепиано. Многие годы мечтала, и когда училась в консерватории Тбилисской, только слушала за дверями, не входила даже в зал. Старалась не слышать, потому что убеждала себя, что моя мечта никогда не сбудется. Ну вот, благо так получилось, что мужа отправляли в аспирантуру московскую, и я уехала вместе с ним. И там у меня была стажировка. Первые 3 месяца в консерватории московской Валерия Исааковича Ройзмана, это считается основоположник органной музыки в России. И мне повезло, что он мне сказал, что я должна продолжать дальше учиться в аспирантуре. Вот так и началось моё обучение органное. Ещё в начале творческого пути Марина Шамба задумалась о совместимости органа и абхазских народных песен. Долгое время она мечтала переложить родные напевы на любимый инструмент. Услышав эти звуки органные, они, в общем-то, не весёлые звуки, больше трагичные. И я сравнила с нашими музыкальными произведениями «Ахәрашәа», «Шьышьнан», вот эту трагедию с этими звуками. И на самом деле получилось очень неплохо. Да. Мне пришлось давать нашим музыкальным моим друзьям, композиторам, которые учились в то время в Москве, давать историю, прослушать эти народные произведения, и потом они переложили на орган. Сегодня ни одно выступление органистки не обходится без абхазских композиций, наряду с произведениями зарубежных и российских авторов. Звучали они и в репертуаре органных вечеров в Пицунде. Именно Марине Шамба принадлежит инициатива возрождения фестиваля. Он был основан ещё в советское время органистом Леонидом Ройзманом. Здесь играли артисты высокого ранга, считая за честь выступить в прекрасном зале с уникальной акустикой. И вот благодаря Марине Шамба фестиваль получил вторую жизнь и расцвёл новыми красками. Значение колоссальное, и трудно его переоценить, потому что на самом деле в послевоенное время суметь организовать и вдохновить на это, на такой грандиозный проект множество людей, организовать это всё, это стоит огромной, огромной похвалы и уважения, потому что вы понимаете, да, какие сложности возникают для того, чтобы провести какой-либо международный проект в Абхазии. Органные вечера в Пицунде стали ярчайшим событием культурной жизни Абхазии. Ежегодно сюда приезжают музыканты из разных городов России и стран бывшего СССР, различных европейских регионов. Увлечь концертной деятельностью местных музыкантов, пригласить своих коллег из России, из других стран мира и оживить этот органный зал, который сегодня, в общем, хорошо известен за пределами Абхазии, в него стремятся приехать, к нему приходит не только каждый, да, отдыхающий или турист, находящийся в Пицунде, но и люди приезжают специально на какие-то концерты, которые проходят в органном зале. Однако прежде чем вот так звучать, орган прошёл испытания Отечественной войной народа Абхазии. Инструмент едва не погиб от сырости и крыс. И снова рядом оказался ангел-хранитель. Все послевоенные годы Марина Шамба прилагала максимум усилий, чтобы поддерживать орган в рабочем состоянии. Тем временем разрушенная республика с трудом оправлялась от ран. Не обошла беда стороной и семью Марины Шамба. На войне погиб её супруг, учёный, физик, кавалер ордена Леона Адгур Инал-ипа. Свёкор Марины, выдающийся абхазский учёный, историк Шалва Инал-ипа, пережил своего сына всего на 2 года. Вынести боль утраты во многом помогла музыка. Она мне очень помогла тем, что я погружалась полностью в эту музыку и работала, и проваливалась туда, куда-то далеко-далеко. Она мне очень помогла. В послевоенные годы концерты были организованы во многом благодаря Марине Шамба, которая по возможности старалась проводить их на благотворительной основе. Однако, несмотря на все её усилия, инструмент нуждался в реставрации. В 2011 году немецкая органостроительная фирма «Александр Шуке», изготовившая инструмент, провела капитальный ремонт. Капитальный ремонт был в 11-м году, благодаря нашему правительству. Как раз это было во времена Сергея Васильевича Багапша и Александра Владимировича Анкваба. Но я не могу не сказать ни про Ардзинба, потому что он тоже сохранил нам орган первый. Мне вообще повезло в том плане, что со стороны правительства не было отказа никогда. И поддержали органный зал в Абхазии не только наши правители, но и за пределами её. Это настройщики, сам завод, сам, где выпускался этот инструмент в Шуке. Оттуда приехали, работали, восстанавливали орган. Но до их приезда ещё были Малина Владимировна, Наташа Владимировна из Москвы, Крячко. То есть у меня было много людей, которые поддерживали. За последние 2 года пандемия коронавируса внесла свои коррективы в жизнь Пицундского концертного зала. Марина Шамба надеется на скорое возвращение к работе. В ожидании концертной деятельности Марина занята семьёй. Молодое поколение Инал-ипа — это прекрасные дети и внуки. Несмотря на то, что никто из них не выбрал музыкальную профессию, все они интеллектуалы и носители ценностей, присущие уникальной семье учёных Шалвы Инал-ипа и Миры Хотелашвили. У меня много мыслей в голове вертится, и я думаю, что жизнь человеческая так просто только плохим настроением и смертью не должна уходить. Она должна ещё обрадовать людей вокруг тебя и заставить жить с радостью, чтобы она приносила много-много хороших успехов, удачи, а самое главное, конечно, здоровья. Друзья и коллеги поздравляют с 70-летием народную артистку Абхазии, художественного руководителя Государственного концертного зала Пицундского храма, первую абхазскую органистку Марину Шамба. Я хочу в этот день поздравить с юбилеем мою дорогую подругу, нашу великую соотечественницу, потрясающую органистку, изумительного музыканта Марину Шамба, и пожелать ей невероятного здоровья, самое главное, счастья в наше непростое время, мира над головой и обязательно потрясающего звучания органного. Вот тот орган, который стоит в храме IX века в Пицунде, который она когда-то сохранила во времена наши непростые, в 90-е. Я хочу, чтобы этот орган дал ей столько силы и столько звучания, чтобы это тепло сохраняло любовь тех людей, которые придут и будут слушать эту органную музыку. Дай Бог счастья и здоровья. Марину Шамба в Абхазии знают как первую абхазскую органистку. Это действительно так. Но я бы назвал ещё её мать пицундского органа. Она всегда относилась к органу как к своему ребёнку. Я помню время до войны ещё, когда орган хотели убрать из храма. Она отстояла это. Конечно, мы все помогали ей, но главная сила была Марина. Как музыкант о Марине можно говорить без конца. У меня было огромное количество, и, надеюсь, ещё будут, концерты с Мариной Шамба. Одно дело общаться в жизни, а другое дело общаться на сцене через музыку. И так получилось в жизни, что мой старший брат был очень близок, как брат и сестра были со старшей сестрой Марины. И с Мариной у нас сложились такие же отношения, как брат и сестра. Сегодня свой особый день рождения у Марины Шамба, музыканта, бесконечно преданного своему любимому делу. Ученица Леонида Исааковича Ройзмана, воспитавшего целую плеяду замечательных органистов, Марина стала среди абхазских музыкантов первой органисткой. Свою творческую деятельность Марина начинала в очень непростое время, когда абхазским музыкантам приходилось завоёвывать право заниматься профессиональной деятельностью. Это было очень непросто, а потом была война. После тяжелейшей утраты Марина при большой поддержке своих родных и близких вернулась к любимой работе, хотя это организовать было очень сложно. Позже Марине удалось возобновить органный фестиваль, и это стало тоже очень важным событием. В органных фестивалях принимали участие музыканты из России, стран СНГ, прибалтийских республик, а также Франции, Германии и Австрии. Учитывая, что страна наша не признана в этих государствах, это было своего рода музыкальным признанием. Мы уверены, что скоро очень мы снова услышим органные концерты в исполнении Марины. Замечательная дата, и мы желаем Марине Николаевне здоровья, ещё вдохновения, ещё множества, множества новых идей для того, чтобы и музыка звучала, и органный зал был жив долгие-долгие годы. Пусть у неё всё получается, пусть ей сопутствует удача. Мы всегда ей очень рады, любим её, ценим её внимание и авторитет. Марину Николаевну мы уже давно знаем и вместе сотрудничаем в Пицундском храме. Вы знаете, помимо того, что она выдающийся органист, она и огромной души человек. Она нас уважает и ценит как своих коллег, и плюс относится материнской любовью к нам, заботится о нас, переживает. Ну, о ней много можно говорить. И мы все её очень сильно любим. Желаем ей крепкого здоровья прежде всего, и чтобы она и нас, и всех своих зрителей радовала своим творчеством. Мы все, конечно же, желаем ей в первую очередь здоровья, многое лето и мирного неба над головой. Эсма Голандзе, Абхазское телевидение. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Марина Шамԥҳа лымш иареи аҳәса рымши лыдиныҳәалеит. Иара ҷыдала иазгәеиҭеит Аԥсны ауарӷантә ҟазара аҿиареи аӡыргареи рус аҿы хәы змаӡам Марина Шамԥҳа ллагала. Иара убас хазы иаликааит жәларбжьаратәи ауарӷантә хәылԥазқәа рфестиваль Пицунда аиҿкааразы лааԥсара. Аамҭа уадаҩ азы Пицундатәи ауарӷан ахаҭа аиқәырхаразы лылшамҭа. Ааԥсарада аус азнеиреи аҟазара хкы гәыла-ԥсыла амаҵ ауреи рыбзоураны Аԥсны анҭыҵгьы шәыхьӡ еицырдыруеит ҳәа иҳәеит Александр Анқәаб ҭелла Марина Шамԥҳа данлыдныҳәалоз. Аҟәатәи ацәыргақәҵа зал аҟны иаатит Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Ҷыдала уи иазкуп аҳәса рымшныҳәа 25. Аҟазараҿы ашәҭқәа, абас хьӡыс иамоуп Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаау Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Араҟа улаԥш дыдхалоуп ԥсшәеи-лафцалеи иҭыху асахьақәа акыр ирацәоуп. Дара зегьы рҵакқәа еиԥшӡам, аха еиднакылоит акы, аԥшӡара. Избанзар, ацәыргақәҵа ахаҭа аартрагьы анацәа, аиҳәшьцәа, андуцәа ашықәс аҟны ныҳәа хадандара рзы иԥхьаӡоу хәажәкыра 8 иазкуп. Цыԥхьа араҟа имҩаԥысуан ацәыргақәҵа аԥҳәыс лпортрет аҟазараҿы. Сынтәа атема аҽаԥсахит, сынтәа араҟа иҟоуп 80 инареиҳаны аусумҭақәа азкуп атема аҟазараҿы ашәҭқәа. Аҭыхымҭақәа авторцәас ирымоуп аҟазара усхк аҿы аџьабаа збахьоу реиԥш ақәыԥшцәагьы. Дара ирылшамашь ашәҭқәа рымаӡа аартра? Бзиала шәаабеит иахьа имҩахыҵыз, ари ҳцәыргақәҵа зызку, абра игылоу аҳәсақәа зегьы шәымш март 8 изкуп. Ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, аманшәалара шәахьыҟазаалак ишәыцзаап. Раԥхьа акәын, сара избоит абри ацәыргақәҵатә зал аҿы аҩ-залкгьы шәҭышла, нас иара атема ашәҭ, ааԥынра, аныҳәа, абри иадҳәалоуп, убри аҟынтәи аҩ-залкгьы иҭәуп, ишәҭышха иҭабуп ҳәа ласҳәарц сҭахуп, зегь раԥхьа иргылан аиҿкааҩ даара зҿлымҳара змоу ацәыргақәҵақәа уажәы-уажәы ицәырылгоит Елвира Анатоли-иԥҳа Арсалиа, иара убас асахьаҭыхыҩцәа реидгыла, ари ацәыргақәҵа ацхыраара азҭаз зегьы. Иара убас ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа асахьаҭыхыҩцәа ҽааны уажәааны иҵегьы зсахьаркыратә ҳараку усумҭақәа аԥырҵартә еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа ириҭааит, ҽаанбзиала Анцәа ирышьҭааит. Ашәҭқәа ԥшшәыла еиԥшым, аха ирхылҵуа афҩы хаауп. Хәажәкыра 8 рыҽны урҭ ҳамҭас ирышәҭала ишәызгәакьоу. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 8, 21 сааҭ рзы Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿынтә жәлар реизарахь акандидатцәа Асҭамыр Герхелиа, Дмитри Ҳалба, Елена Жилинскаиа. Анаҩс аефир аҿы иҟалоит ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ аҿынтә акандидатцәа Саид Дгебиа, Хына Думаа, Нарсоу Салаҟаиа, Геннади Арӡынба рықәгыларақәа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа шәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Шәара азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭа ҭыԥ хадеи арбара хымԥадатәиуп. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Донбасстәи ареспубликақәа руааԥсыра рыдгылара иазкыз акциа мҩаԥысит Аҟәа. Аҭынч уааԥсыра еиқәырхатәуп, ҿыц иазхаҵоу ареспубликақәа рхьыԥшымра рӷәӷәатәуп ҳәа азгәарҭон акциа аиҿкааҩцәа. Развевающиеся флаги Абхазии и России, десятки людей и автомобильные сигналы. В Гудауте на площади имени Владислава Ардзинба многолюдно. Здесь проходит акция в поддержку жителей Донбасса, которые на протяжении 8 лет живут под постоянными обстрелами. За это время на территории ЛНР и ДНР погибли более 14 тысяч человек, среди которых много детей. И ничьей, по большому счету, болью это не было в мировом сообществе, кроме как России, нас и наших друзей. И я рад, что Российская Федерация признала эти республики. Я благодарен президенту нашей страны за то, что Абхазия, Республика Абхазия признала Луганскую Народную Республику и Донецкую Народную Республику. И я хочу от имени всех, кто собрался, сказать, что мы, безусловно, поддерживаем ту специальную операцию, которая идет на Украине. Даже если у кого-то были сомнения первоначально, я надеюсь, таких людей минимум, то ход развития событий дальнейших показал, что это надо было обязательно делать. Потому что просто было упреждено массированное наступление украинских войск на Донбасс. А если сегодня мы посмотрим, что творят националисты, прикрываясь людьми как живым щитом, не позволяя мирным жителям выходить по мирным коридорам гуманитарным, то можно себе просто представить, что бы они творили и как бы истребляли четырехмиллионное население Донбасса. Президент Российской Федерации Владимир Путин в интервью говорил о том, что, конечно, можно было остановиться и на границе этих республик, но существовала и существует реальная угроза для Российской Федерации в связи с созданием проекта «Антиукраина». Нас это тоже очень сильно задевает, потому что Россия — это единственный наш стратегический партнер и защитник наших интересов и вообще нашей безопасности. И И то, как развивались события далее, всё говорит о том, что из Украины делался сильнейший военный плацдарм. И то, что президент Путин сказал, что буквально в течение 3-4 месяцев Украина обладала бы ядерным оружием, а элементы доставки его за 1000 и 1500 километров есть, всё это говорит о том, что своевременно была проведена эта акция, и мы, собравшиеся здесь, безусловно, её поддерживаем. Мы хотим, чтобы она завершилась как можно быстрее, чтобы она завершилась так, чтобы ни один воин, который сегодня участвует в этой спецоперации, не погиб и не получил никаких ранений. Мы хотим, чтобы, наконец, на землю Украины пришёл настоящий мир. И вот именно с этой целью мы сегодня здесь собрались. Я ещё раз повторюсь, мы поддерживаем усилия Российской Федерации по демилитаризации и денацификации сегодняшней Украины. Ииашоуп, имариаӡам имҩаԥысуа аполитикатә ҭагылазаашьа. Иахьа аурыс ҳәынҭқар ду имҩаԥиго аполитика хырхарҭас иамоуп ЛНР-тәи ДНР-тәи атәыла ҿацәқәа рыҟны аԥсҭазаара аҭынчра ашьақәыргылара, аԥсҭазаара иеиҷаҳауа, аԥсҭазаара зҭаху ажәлар аамҭа бзиа, аамҭа ҭынч рзаагара азыҳәан. Ҳара ҳаизара шьаҭас иамоуп раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, аабык инапы зҵаҩыз, ԥаса аурыс ҳәынҭқар ду Владимир Владимир-иԥа Путин. Ижәдыруеит аҭоурых ду змоу аиқәышаҳаҭра ҩ-тәылак рхьыԥшымра азхаҵара азыҳәан иҟаиҵаз инаҷыдан, ҳара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы инапы аҵаҩит ДНР-тәи атәылаҿацә, ЛНР-тәи атәылаҿацә аԥсуа ҳәынҭқарра ишазханаҵо. Ҳара ҳақәшаҳаҭуп, ҳара ҳақәшаҳаҭуп уҩыза аполитика, избан акәзар, еибашьра зҭахым, аԥсҭазаара ҭынч зҭаху ажәлар ирықәнагоуп аԥсҭазаара ҭынч. Ҳара аԥышәа ибзианы иаанырбахьеит, ҳара иаадыруеит изакәу аибашьра, ҳара иаадыруеит изакәу ашәарҭара. Убри аҟынтәи ҳара ҳақәшаҳаҭуп аҳәынҭқар иҟаиҵаз ашьаҿа. Ҳәарас иаҭахузеи, сара агәра ганы сыҟоуп, аурыс ҳәынҭқар имҩаԥиго иҷыдалатәиу аполитика шиашоу. К сожалению, что такое война, мы знаем не понаслышке. Мы все тяготы войны испытали на себе и стали независимым государством. И поэтому я поддерживаю курс нашего стратегического партнёра и в независимость Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики. Сегодня мы собрались на этой площади в поддержку Российской Федерации, в поддержку Владимира Владимировича Путина. Россия — это наш стратегический и дружественный партнёр. Мирные жители Донбасса не должны погибать. У детей должно быть счастливое детство, а у молодёжи светлое будущее, отмечали организаторы акции. Хочу выразить поддержку акции, проводимой здесь, в городе Гудаута, в поддержку нашего стратегического партнёра, Российской Федерации, по поводу проведения спецоперации на территории Украины. Мы все ждём и надеемся, что это приведёт к миру и стабильности в регионе. Мы целиком и полностью поддерживаем президента Российской Федерации, который проводит спецоперацию на Украине с фашистующими элементами. Акция в поддержку жителей Донбасса и специальной операции по демилитаризации и денацификации Украины завершилась автопробегом. Гугуца Вардания, Адам Арджения, Абхазское телевидение. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 25 рымза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ахәылбыҽхақәа леиуеит. Уахынла 1-6, ҽынла 6-11 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит.